Extra action game. Ya, qarakeń, eksklyuziv. ASG, Anime Gaming hám bir komanda házir VSF. Sonı kim kerek? Da. ǵoy, jigitler. Sol balalar menen oynasam bola ma, ne eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolıp. Tak, jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Bizde bári jaqsı. Degen menen sál keshiktik. Bársheńizden úzir soraymız. Bizde Extra Action Game kanalı, jigitler. Muzıkanı óshiriń. Da, óshirildi, jigitler. Stream kelmeydi. Raxmet. Terror Sila da, Terror Sila, jigitler. Assalawma áleykum, bratan, wa áleykum assalam, Jasar. Da, óshirdik. Stream kelmeydi. Fari, raxmet. Qızlar Sila, jigitler. Qızlardı qollap otıramız. Sálem, sálem. Bir layk menen Qaraqalpaq Sila. Da, Ibrayım Sherzad, от души. Qollawlar ushın raxmet, jigitler. VR hár dayımǵıday birinshi. Da, VR aktiv boladı bizde. Da, azǵantay sazlaymız. Al, jigitler, уже 97 игрок bizde. Stream kelmeydi, raxmet, jigitler. Da, bilesizler, top 1, top 1 MVPsına 60 USD, jigitler, ya bolmasa pul salıp beriledi. Assalawma áleykum, bratan, densawlıq, tereń baylıq, jaqsı. Qudayǵa shúkir, bári jaqsı, jigitler. Raxmet, Jasır. Amansań ba? Tak, bizde Prag. Da, Qaraqalpaq Sila, jigitler. Kettik. King. Da, basla, basla, basla. Go. Oy, óziń oynaysań ba dep. A, наблюдениеge ótiń dep aytpaysań ba, jigitler? Boldı, boldı. Boldı. Da, jigitler, boldı, kettik. Nókiske ketti ol. Tekseriwge anaw. Azamat, kimniń izinen keldi? Bar. Kimniń izinen barǵan? Isheme keldi me? Bálkim. Awqat alıp keldi me? Awa. Úlkenniń izinen keldi me? Tak, jigitler. Mına meni shıǵarıp jiberdi ǵoy, Erko. Sen kimseń? Ritba, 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 da, Ritba men. Ritba, Ritba, чё там? Sen qanday planda oynaysań? Ritba men. Abdulla PUBG. Men qarapayım Qareken XR klanı liderimen ózim. Assalawma áleykum bárshege. Da, wa áleykum assalam. Jigitler, endigi otırǵan bárshege assalawma áleykum. Kapi alǵa, da, Kapi alǵa, alǵa. Da, лишний adam hesh kim kik bolǵan joq, jigitler. Ózimizde kik bolatın adamlar ózleri biledi, kik nege bolatının. Bul basqa, jigitler, hesh qanday лишний bloklarımız kerek bolmaydı. Hámmesiniń óziniń ornı bar, huqıqı bar. Da, Qaraqalpaqshala, kettik. Da, basla. Da, набор ashıq pa, klanıǵa da? Kele berińler, jigitler, набор ashıq. Ózińizdi kórsetseńizler boldı. Главный, ózińizdi kórsetiń, jigitler. Prakta oynaysızlar. Ещё meniń itibarımda bolasızlar. И men ózim kontrollap baraman. Dım jaqsı oynap baratsańızlar, ózim invayt etip beremen, jigitler, mına jaqta nelerge. Assalawma aleykum, brat, baslanıp ketipti ǵoy, áwmet, keyingi oyınǵa. Qosılaman da, keyingi oyınǵa, jigitler, dım bolmasa da. Kewil túsirmeseńizler boladı, qollap otırsańızlar, endi kirip basqa grupamız sizdi qollap otıradı. Tak. Da, Qaraqalpaqshala, jigitler, уже 13 igrokları shkolanı iyelep aldı bizde. Házir. Tak. Ha, tak. Bizde bir jaqsı, jigitler. Qollap otıramız, jigitler. Layk basıp otıramız. Tazadan kelgenler. Подписаться basıwdı umıtpaymız, jigitler. Ha, bul Extraction Game kanalı. Tak, bizde 25 komanda, 92 igrok házirde. Tak, bul jaqta VCF faytta. Da, azan menen faytqa kirisiwge háreket. Boss, Bo, King, Ereke. Tak, Boss, Bo, King. 21 komanda. 25 komanda, 90 igrok. Bizde Qaraqalpaqshalada, Qaraqalpaqshala 13 Mercedes kórsetedi, az kórsetemiz, jigitler. King, VCF igroka. Tak. Tak. Bul jerde qızıq jaǵday. King nok. Mında MG, ózi taza komanda. Faytqa kirisiwde. Bul jerde MG bolǵan. Adel. Aha. KK Donater, Jumaniyazov, Uz Isok, bul jerde KK Start. Mında Ádil de bar. Fazer, Kovboy, Xiva. Al bul jaqta Luf Sames. Da, Riki, Maru, Bad Boy. Da, erki bar, jigitler. Erki bar, qalmaydı. Brat, KK komandasın kórsetiń, házir kórsetemiz, jigitler. Layk basamız, go! Pochinkidi kórsetiń, házir kórsetemiz. Qaraqalpaqshala da, Qaraqalpaqshala 13 Mercedes kórsetemiz. Qaraqalpaqshala. Bul jerde Luf Sames, tak, altınshı komanda menen jetinshi komanda toqnasıwı. Aha. Da, Riki, Maru nok. Bul jaqta уже juwap qaytarıwǵa úlgerdi Yulqımas. Nok. Luf Sames, birge bir jaǵday. Чё за Luf Sames edi bul? Даже kameranıń ózine quwıp jete almadıq ǵoy. ERK. Tak, jigitler, keyingi fayt. 95 klanı ruwxları. Aha. RBK. Region, 20 komanda. Bizde 19 komanda, 68 игрок. NKS, Qarekeń, Bekzat, tak. Tak, qay jerlerde fayt bar bizde? KK, da, bizde de jigitler boyınsha KK bar. Kórseteyik. 19 komanda, 68 игрок. Уже fayt azamay, jigitler. Erte fayt kórsetip atırıptı, игрокlar emes. Da, jigitler, сразу salıp beriledi. 60 US MVP ushın. И odan keyin, bolmasa, eger 60 US kerek emes dese, и pulın salıp beriledi kartasına, jigitler. Óz qálewi, óz erkinde, MG Frezi, Fly. Tak. Bul jerde 22-shi, 21-komanda menen altınshı-komanda, bul jerde jetinshi-komanda menen faytqa kirisip edi. Degen menen faytta jeńiske eristi bul jaqta. Komanda full eken ǵoy. Jumaniyazov, Uziso. Tolıq eken. Tak. Bul jaqta DSS nok. Da, eki komandada bir-bir noktan bar eken. Al, jaqın alıp kórsetemiz. Háreket etemiz. Eins игрок Zeus bul jerde bir ózi. Bir игрок komandası. Игрок nok edi, minus boldı. Da, bir ózi qaldı, jigitler. Qay jerge deyin bara aladı? Eins игрок. Jigitler, ózi jalǵız kanalımız. Davay qollap keteyik. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń mańlayına bitken, házirshe jalǵız, toqtawsız strim qılıp atqan jalǵız biz. Tak, jigitler, Pochinki házir kórsetemiz. Pochinkide vechno tema fantes bolar edi bizde. Ya, sóytip qaramay turıp aytatınday, jigitler, ózińiz spot saylasańızlar, erteń turnirde jaqsı boladı. Mında ещё kúsheyesizler, ещё ol jerge bilip tursa hám barmaydı basqa komandalar. Mında bir spot emes, tak, eki-úsh spot. Spot degen, jigitler, turnirde, úlken turnirlerde, belgili turnirlerde qızıq bolıw ushın hámme lut alıp, jaqsı fayt. Mında bul jerde kasoy bastan kórsetti. Jaqsı fayt, lutlanǵan jigitler, lut alıp, birge arqayın qızıqlı fayt, óziniń kúshin kórsetiw ushın, jigitler. Ya, spot saylaydı, máselen, birew obshagaǵa túsedi, birew shkolaǵa, birew rojaqqa túsedi degendey. Closer, Aydos PM, TRX, Crazy. Da, jigitler. Aydos, sen big boysań ba sonda? Tak, jigitler, bizde VIP plan igrokları obshagada bizde hár dayımǵıday. И bul jaqta VG, Phantom, Stranger, Flammy, Lapar, PUBG. Tak, bizde VG menen VIP bar, и bul jaqta 13 klan igrokları da, qız bala igroklarımız da bar. Nala. Da, bul Nala. Jigitler, qız bala igrok emes. Tak, bul jaqta 13, jáne qız bala igroklarımız bar, jigitler. Mersi, Aura, Shotnik, Ekonay. Tak, svyaz qanday boldı? Svyaz bar, jigitler, svyaz jaqsı degen menen. Tak. Svyazda, tak. Mınanday da, bizlerde kadr joqarı, tınıq, jigitler, itibar bergen bolsańızlar. Tınıq, и odan keyin basqa kadrdan, birden bir kadrdan bir igrokımızdan basqa igrok alıp ótken gezde, kittay úzilisler boladı. Bul Ózbekstan elinde turmız, sol ushın. Bunda ayırım sebepleriniń biri. Da, donatqa qaraymız, jigitler. Men ózim bayqamay qalatın ádetim bar. maqsetler menen bolıp. Da, donat atqan jigitler, bárshege raxmet. 100 mıń ótkizip bereseń be, jora, monetizaciyadan? Da, kóremiz. И ózimdikin ótkizip alayın. Siz maǵan как telefonıńızdı jazıp qaldırıń. Telefon deppen ǵoy. Imona meniń akkauntıma kirip, lichkama, Telegramda. Soǵan jazıń. Oy, ózimdikin ótkizip alayın. Bolatın zat negizi. Ё-моё, jigitler. Qalaysań, brat? Strimge áwmet, raxmet, 13, 37 igroklara, bek, от души, 50 rubl. Da, qollawlar edi ol, jigitler. Ózimizdiń kibersportımızdıń, jigitler, kóteriliwi ushın Qaraqalpaqstannıń abıroyı bir kitte kóterilsin degen, jigitler, ya. Qollap atqanlar, raxmet, bek, от души. Da. Jáne kelip atırıptı, 13, 37 igroklarına bekten áwmet, от души, jigitler. Raxmet, bek. Tak, donattı sál bayqamay qalaman, degen menen qarayman, tekserip. Raxmet, bek. От души. Qollawlar ushın, jigitler. Da, jigitler, hayran qalıp atırman, bunshelli qollawlar как joqarı. Da, jigitler, igroklarımız aqırına shekem háreket etse, sharshamasa, qollawlar bolsa, biz de toqtamaymız, jigitler. Igroklarımız da, и biz de, tak. Qollap atqan bárshege raxmet, jigitler. Sizler qollap atqanıńız ushın-aq biz de toqtamay atırmız, jigitler. Ne dep toqtaymız bizler? От души. Jigitler, qollap otıramız. Davay, bir ǵana laykıńızdıń ózi, jigitler, biz ushın áhmiyetli. Rekomendaciya ashıw ushın, jigitler, basqa elden hám bizlerdi kóriw ushın. Da, bul jaqta hám bar eken ǵoy, kibersport dep, jigitler, ya. 13 komanda bizde. Чё за аура minus bolıp ketti ǵoy, ne boldı? Ne boldı? Qızlar sela báribir, da? Qızlar sela, jigitler. Okey, yaqshı. Da. Davay, qollap otıramız, jigitler. Enkes, kóyik, 12 komanda, 37 igrok bizde. Tak. Mında ARK igrokları ne ushın nok? Abay, Isko minus, уже qoldawlı da minus bolǵan jaqın. Biraq komandalası turǵızıp alıwǵa boladı, menimshe. Mında bul jaqta jáne ARK komandası. Bunda ARK komandasınıń toqnasıwları boldı ma deymen. Ne boldı, Erkin Jembaev eki onayǵa? Jorań óltirip ketti me? Da, jigitler, bul jaqta 13. Jáne. Da, SS. Kas, kóyik. Da, jigitler, erteń turnir bolǵan jaǵdayda, oynamaǵan komandanıń birde bir komandasına, jigitler, qabıllamayman. Qabıllaǵan jaǵdayda, bilesizler, qanday jeńillikler boladı, и birinshi turnirde qanday jaǵdaylar boldı. Ya, ózim, именно ózim baqlap baraman turnirdi. Bul jerde sebebi Qaraqalpaqstan abırayı ketedi, eger turnir skoro qılamız. Waqıt birden bolıp qaladı, jigitler, bayqap júrińler. Да, Sake. Что за нок уже? Qońırat Glans igrokları. MG. Qońırat eSport, bul jaqta Make. Nok. Да, minus уже. Ba, Freyzi, что за? Mına, nok qılıp qashıp baratır ǵoy. Да, Hurricane. Да, jigitler, Hurricane bul jerde. Jaqsı momentke iye bolıp turıptı, paydalana ala ma? Да, minus уже. Kosoydan. Так, Terror. Assalawma áleykum, áleykum assalam. KK donater bar ma? Да, bar shıǵar, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Qalaysız? Amansız ba? Jumıslarǵa, strimge áwmet, sharshamań, millionlarǵa jetiń. Biz podderjkadamız. Да, bilemen, jigitler, podderjkadasız, qollap atırsız. Sol ushın ǵana bizler toqtamaymız. Raxmet, jigitler. KR oynap atır ma? Да, oynap atırıptı. Assalawma áleykum, brat. Qalaysız? Jaqsı, shúkir, boladı, amansızlar ma? Brat, esi oyınnan keyin tezlew jazıp jiberiń. Sarve, ne dediń? Túsinbey qaldım ǵoy. Пошёл во фарьярлық. Erkin Jembaev, чё за? Qız balaǵa olay sóylewge bolmaydı ǵoy, jigitler. Qalay, amansız ba? Jaqsı. KR bar ma? Да, bar shıǵar, jigitler. Yaq, KR joq, menimshe. Qay jerde fayt bar? Kóreyik. Да, mostta fayt kútiliwi múmkin. VCF bizde, Furqan, Jasik, Sunset, Nukos, anda degenmen Jasik penen Furqan ǵana qalǵan bul komandada. RK, Rinat. Чё там? Tur qashan, bro? Qoldan kelgenshe háreket etip atırmız, jigitler. Tez arada polnıy bosap qalaman degenmen bayqap atqan shıǵarsızlar. Qoldan kelgenshe strimdi alıp barıp atırman, prakti toqtatpay atırman, ilajı bolǵansha, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, brat. Qalaysız, brat? Jaqsı, amansızlar ma? ID, parol usı oyınnan keyin jazıp jiberiń tezirek. Aha, jazaman. Go lobby. Bar eken da, Erkin Jembaev oynaǵan. Segiz komanda, 26 igrok. Bizde komandalıq oyın ketip atırǵan anıq. Ayday jarqın bolıp turıptı. Bul jaqta nok. Da, nok emes, full komanda degen. Maqset oyın basqa ketip qaldı, jigitler. Так. Kian Mako. Make. Da, bul jaqta mınday, mınday, mınday igroklar bar. Так. Mına rotaciya ámelge asırıp turıptı. Qońırat Klans igrokları. Killer jaman emes bul komandamızda. Kópten beri bunday oyınlar kútken joq edik. Qońırat eSport, Qońırat Klans, bul jerde segiz kill. Da, úsh kill menen Maki aldıǵa ótip aldı komandalar arasında. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalaysız, brat? Jaqsı. Go lobby. Muzlayda. Ukor oynap. Ne qıldıńız? Yuz qılıp basladıń ba? Da, jigitler, именно házirde prak birinshi oyın ushın 160 yuzdan berdi. Top MVPǵa. Ushın, jigitler. Top bir alǵan komandanıń MVPsı ushın, ya bolmasa pulın aladı, qálese. Degen menen azǵantay, degen menen, jigitler, bos qaldırmayıq. Skoro turnirdan háreketleymiz. Turnirdiń seriyasın qılıwımız kerek edi. Jigitler, jaǵdaylarǵa sebepli bosa almay atırman. Так, turnir ótkiziw именно ushın, jigitler, men ushın qıyın emes, jar emes negizi. Shólkemlestiriw degendey, mına ala ol jerde keyin. No, qanday qáteshilik boldı, á? Brat, neshinshi oyın? Birinshi oyın, jigitler. Búgin kesh basladı. Brat, lobby joq pa? Bir bes birge, M24 joq bolsa jeti kúnnen ashaman. Ekewimiz atsańız, brat. Esen sıyla dep jiberdi. Sen bir jazıwdıń ishinde qansha zat jazıp tasladıń. Da, Esen sıyla, jigitler. Esen sıyla. Tak. Boladı ǵoy, salam da, jigitler, Qudayǵa shúkir. Da, qurı bos qoymayın dep. Детский king dep прямойdı kórsetiń shárt emes. Óltiresizler, jigitler. Brat, usıdan keyin Sherim bar ma? Da, usıdan keyin Sherim bar, jigitler. Tak, jeti komanda. Bizde Qońırat klanıs, VCF, da, júdá jaqın. Da, mashina menen rotaciya qılıp alamız. Toqtap joq. VIP te bar bul jaqta. VIP klan igrokları. Ё-моё, jigitler, jáne donat. Da, ózlerimizdi ózlerimiz qollanbasaq, kim qollaydı? Qaraqalpaq sıyla, Bek, 1337 klan igroklarınan. Da, jigitler, ózlerimizdi qollanbasaq, kim qollaydı? Bek, от души, raxmet. Da, ózlerimizdi qollanbasaq, kim qollaydı, jigitler? Da, men de aytıp kelemen ǵoy, jigitler. Ózimizdi ózimiz qollanbasaq, kim qollaydı? Bek, от души raxmet. Da, jigitler, bilesizler, qollap atqanlar barshılıq. Da, kórip. Ózimiz ózimiz qollanbasaq, kim qollaydı? Bekten edi bul. 1337. Kópten beri donat qılıp keledi. Raxmet, Bek. Razımız. Turǵa, da, turnirge prakka oynap júrgen komandalarǵa, komandalar kire me? Da, jigitler, именно prakımızda aktiv bolıp júrgen komandalar kiredi. И odan keyin basqa shetten kelgen komandalarǵa hám oynawǵa boladı turnirdi. Qaraqalpaqstan turnirinde, и bul jerde Qaraqalpaqstan abırayı, и bul jerde turnirge, da, bul jerde turnirge qatnasqan waqıtta смело. Da, Qaraqalpaqstanda топ-1 bizler dep ayta alatınday turnir. И sebebi bul jerde Qaraqalpaqstan igroklarınıń barlıǵı bar, достойный komandalardıń barlıǵı bar. Qaraqalpaqstan abırayı ushın gúresedi, и ózimizde Qaraqalpaqstannıń abırayın и ózlerinde saqlap qalıw ushın háreket etedi. Da, oǵan отдельный tayarlanadı, jigitler. Odan keyin shetten kelgen komandalar ushın, álbette, jigitler, slot, bir orın обязательно, jigitler, qımbat beriledi. И bul призовой fondqa qosıladı. Qazaqstannan, Ózbekstannan уже vızovlar bar, jigitler. Mına, vızov taslamawdıń ilajı joq, jigitler. Sebebi qalay oǵan? Bir eldiń abırayı tur ǵoy. Bul jerde pul qızıq bolıp turǵan joq, jigitler. Turnir qızıq bolıp turǵan joq. Bul jerde как, turnirdi как топ-1 alıp ketsek, Qaraqalpaqstanda топ-1 degen atqa iye boladı. Bul abıray ózimizge hám kerek. Bermewimiz de kerek, jigitler. Lobsa emes. Birge bir jaǵday, hesh kim aralasıp atqan joq. Почти. Popa vs Sames. Birge bir jaǵday. Da, bul jerde. Nok, ё-моё. Popadan, jigitler, сразу juwap. Juwap kúte aldıq. Slot alsaq bola ma? Bir klannan eki komanda. Da, jigitler, bir klannan bes komanda alsańız da boladı. Biraq ózińizge ózińiz bek bolıń, bayqaymız, bárin baqlap otıramız, jigitler. Qońır klanas RK da bul jerde. Bayqap otıramız. Da, bir komandańız, именно bir klannıń bir komandası и timmeytlese, sol full klanı menen sol tegpen qatnasıp atqan komandalardıń barlıǵı kik boladı. Da, sol ushın sizlerde imkaniyat hám bar. Hám plyus, hám minus jaqlar bar. Ne aytsam, bro, aldınǵıday eki kúnlik liga bola ma ya ózgerse bola ma? Qoldan kelgenshe. Aja, qalaysań, ajaǵa? Da, jaqsı, Izabella. Tak. Kórdik qoy, jigitler, Ayarkan qalay oynaǵan. VIP, Ayarka. Tórt komanda bizde. Покемон, Драго, YouTube Папа, Сон Класс. Qońırat klansı da bar jigitler. Bizlerde úlken klanlardan ARK, VIP, ózimizdiń tanıs jigitler. Tórt komanda, bul bizlerge tanıs emes, da, jan-jaqtan dúzilgen komanda. ARK Wolves, VIP Qanlıkól, Qońırat Clans. Так, ARK full bizde, VIP full, Qońırat Clans. Da, eki igrok qalıptı. Boss penen Saki. Jigitler, qaysı komanda top? Assalawma áleykum, bro. Wa áleykum assalam. Egzesela. Da, Egzesela. Jigitler, qollap otıramız, qur otırmay. Давай, layk basayıq, jigitler. Ey, ózimizge kerek qoy bul. Boss. Da, Qońırat Clans. Так. Boss bir kill, Saki bes kill. Jigitler, komanda esabında 13 kill Qońırat Clansta. Al, bul jaqta fayt bolıp atırıptı. Qap qoydıq bizler, toqtap turıń. ARK men VIP. TRX qaldı tek. VIP klan igroklarına, jigitler. Túsinbey qaldıq ne bolǵanın. ARK qutırıp atır. Da, bir-birine maslıq komanda degenmen házirde. ARK jaqsı jaylasıp alǵan. Da, rotaciyanı óltiredi ǵoy bul komanda, ARK komandası. Da, jigitler, druzya, qabıllayman házir. Так. Da, TRX. TRX, давай, zonaǵa barıw kerek. Qońırat Clans, jigitler, kútip alǵan boladı. Mında ARK уже zonaǵa kirip keliwde. Safari, Ziko qalay kirip kiyatqanın kórip tursızlar. Mında Safa, Furqan, Pokemon. Aldan ba? Ziko, Aynazar. Sake. Da, boss qalay háreketlendi, kórdińler. Da, minus. Bul jerde jigitler ARK komandasınan top 1. ARK. Jeko PUBG, Muskalǵa reyd qılıp jiberińder. Brat, Qazaqstan. Gaz strim bolıp atır. Yoq. Reyd kerek emes, jigitler. Ekinshi karta ushın 100 layk, jigitler. Давай, layk basamız. Basa aladı, чё за. Qıyın emes. Da, turda, Egzeniń abırayı. Jigitler, Egze túsip baratsa, серьёзно. Aytısa bermeń лишний komandalar menen. Ol shette komandalar menen aytısıw degen, значит, ol ózińizdiń abırayıńızdı túsirdińiz, ol kóterdińiz emes. Так, ajaǵa, qalaysań, ajaǵa? Bekzat aka. Uluǵbek, чё за. Da, 200 gaz alıptı. Qaysı 200? A, bolmaydı ǵoy. Onday qılmaymız. Так, jigitler, давай qollap otıramız. Házirde ARK komandasınan top 1. Aynazar, Hirosima, Ziko, Safari. Jigitler, ARK komandasınan top 1. Так. ARKdan, da, Aynazardan ekew, Hirosimadan birew, Zikodan úshew, Safariden tórtew. Так, komanda esabında 10 kill. ARK Wolves. Al, ekinshi orında Qońırat Clans igrokları 14 kill. Jaman emes. Da, bul jerde úshinshi orında jigitlerimiz Pokemon, Sonchos, Sonklos, Popo, Drago, bizde eki kill. Al, tórtinshi orında VIP Clan igrokları nol kill. TRX, Crazy, Aydos, Closer nol. Al, VIP Clan, чё за VIP? Nol kill. Men túsine almay atırman, VIP. Так, jigitler, давай layk basıp otıramız, qollap otıramız. Go! Давай 80 layk pa, jigitler? 80 layk jıynap taslayıq pa? Da, 100 adam qılmaǵanda, jigitler, faytqa kirispeńler. Boldı sizlerge. Так. Ya, jigitler, Extra Action Game, именно Qaraqalpaqstan kibersportınıń, Qaraqalpaqstan, jigitler, jas игрокlarımız, jas, keleshek jaslardıń qolında ǵoy, jigitler. Jaslarımızdıń bos waqtın mazmunlı ótkeriw ushın, jigitler, ashılǵan kanal. Kúnde hesh qanday zıyanı joq. Именно 21:00-den baslanadı, kúndelikli prak. Ya, prak boladı, jigitler. Go! 80 layk qılıp jibereyik. Ping kóterip baratır da. 100-den, jigitler, 60-70-ke kirip, qalǵannan keyin faytqa kirseńler. Tak, bizde besinshi orınǵa tanıstırdıq. Házirde RK komandasınan 10 kill saymen top 1. Bunda 60 UC, и bolmasa 11 bolsa pulın alar, jigitler. Da, UC lobby, jigitler. Házirge boladı. Da, kóteremiz, jigitler. Sizler aktiv bolsańlar, sóytip, jigitler, qollap otsańızlar, ózińizge baylanıslı, jigitler. Hár bir match ushın, и bolmasa hár bir игрок ushın salıp beriledi. Ózińizge baylanıslı ǵoy, jigitler, qollap, и ózińizdi kórsetseńizler, хотя бы erinbey kelip, jigitler, bir dana laykińizdi basıp ketseńizler, úlken, jigitler, quwanıshlı bolar edik. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Joqa, qalay, aman ba? Tak. Altınshı orında, jigitler, bir kill, jetinshi orında VCF. Tak, tanıstırıp ótippiz, segiz kill. Da, eplep ornına qayta turıptı. VCF igrokları, VCF eSport segiz kill. Al, segizinshi orında jigitlerimiz nol. RK jáne bir komandası toǵızınshı orında bir kill menen qalıp ketipti. Degen menen RK házirde top 1. Da, búgin de, jigitler, oyın ashıp berip atırıptı birinshi orın menen RK komandası. Lobby bola ma? Bolıp atırıptı, jigitler. PNK, No Killer Sleep, tak, bes kill, 11-orında. 12-orında VG Versus Gaming, altı kill. Al, 13-orında, jigitler, 95, tórt klan igrokları, tórt kill. Al, 14-orında 13 klan igrokları, tak, tórt kill. 15-orında Exe qalıp ketken, bir kill. Ne istep júrsizler, Exe? 16-orında KK, bir kill. Al, 17-orında bir kill, jigitlerimiz. 18-orında tórt kill. 19-orında bir kill, 20-orında nol, 21-orında MG, úsh kill, taza klan, bizge xabarımız joq. 22-orında, jigitler, NX, úsh kill. Al, 23-orında, jigitler, eki kill. Al, 24-orında MG, nol. Al, 25-orında, jigitler, VCF, bir kill. Tak, RK. RK bolıp, jigitler, bizde top 1. Birinshi oyınımızdı ashıp berdi. Tak, 10 kill saymen. Lop Sames. Eń kóp kill qıla alǵan igrok. Altı kill. Sames eń jaqsı igrok. Al, bizde Lop Sames de eń kóp kill qılıp jiberipti. Az qalsań, kire almay qalǵanlar ne qıladı? Basqalar qıladı, 100-den qıla ber. Da, jigitler, basqalar ne qıladı da? 100-den qıla bolmaydı ǵoy. Assalawma áleykum, taǵı turnir bola ma házir? Da, prak ushın, jigitler. Turnir ushın prak, azǵantay praktika, opıt jıynaw ushın, jigitler. Tak. Be, bizde RK qayda? Tak. Davay, jigitler, 80 layk. Go! Allo, allo. Ana, ne qılsın? Tak, jigitler, bizde ekinshi oyın, ne? Davay, 80 layk, jigitler. Qansha waqıtta baslanadı? Juwap ushın aldın raxmet. Juwap обязательно beriledi, jigitler. Mine, RK qayda? Da, jigitler, go, layk basıp taslaymız. Bomba qılıp taslayıq, mine. Tak. Jigitler, 80 layk, davay kettik. Go, jigitler. Az ǵana qaldı. Tak, jigitler. Men bılay ótip alam. Ayde, tayınbız ba? Ma, ayde, jigitler. Isletemiz. Ma. Ha, samallap qaytıp ketti. Ya ǵoy, hesh qanday, jigitler. Tak. Даже tóreseń, a? Tak, jigitler. Ma, ID, parol. Izleymiz. Tak, bizde ekinshi oyın. A, Erkin, maǵan xabarlasıń. Bilesizler ǵoy, Erkin. Ózimizdiń komanda. 68 salıp bereyin. Bolmasa pulın alıp ketedi. Miramar. Go, jigitler, tezletemiz, tezletemiz, tezletemiz. Уже 60 игрok bizde. Qalay jaǵday? Ne ma? PUBGda IDniń jiberip jiberseń. Sol, jańa izlep atır bizler de sol. Ballar aytadı, Nókiste joq pa sonda dep atır. Hesh kimde joq eken. Bayqamaptı sol. Ya, jigitler, уже 100 игрок, bizde RK jaylasıp bolǵan eken. Top 1 alǵan komanda. Lider shıǵarıp jiber ǵoy. Kim o? Da, jigitler, hesh kim de. Shıǵarıp atqan joqpız. Joq, ey, ol ne emes ǵoy. Ol ne emes. Atı ne? O, RP ushın 183 mıń ID boldı. Al. Ne emes ǵoy. Просто buzılar. Joq, ey, ol ne emes ǵoy. Ol ne emes. Atı ne? ushın sennen ID alıp atırmız da, xalıq seni izlegen emes ǵoy. Просто bloglarda alıp qoyıp atırmız da, barlıq bloglarda. Ana, Rinat kelip edi, Shofnikti alıp jiberse, Shofnikti. Tak, jigitler. Уже tolıp qaldı bizde. Tak, kórdińler ǵoy, jigitler. Davay, kettik. Oyın baslandı, á? Sen долбоёб shıǵarsań, Erkin. PUBG men ómirde aralastırmasay. Блядь. Sóginbeytin adamdı sógindirdiń ǵoy. Так, jigitler. Bizde уже 25 kvadrat. Так, jigitler, keyingi oyın bizde уже Prag. Extraction Game YouTube kanalı. Так, Terror 07, bizde kimler bar? NT igrokları, Shoxa. Narkotik, Tiamirko, Wisp, Psixon, Duman. Shoxa, Rinat. Да. Demon Hunters, Sunset, At, Flammy, Momento Mori, Eagle, Hanza. Bunday qızıq fayt bolajaq, jigitler. Вечно Team of Hunters. Bul jerdiń nesi bar? Team of Hunters. Ana, Duman. Psix. Nala, Veji. Ne bar? Narkotik Team. Да, Maki ne islep atır bul jaqta? Kongrat eSports. Да, 23 komanda, 77 igrok. VCF, VCF eSports. Jasik, Furkan, Ali, Nukus. Bulardan da top kútip qalamız, jigitler. Qaytıp qatnassaq boladı. Да, ID parol usı jerge taslanadı. Sol jerden qatnasa beresizler, jigitler. Aqılı Jańabay. Да, oyınnıń tawsılıwın, baslanıwın bayqap otırsańızlar, usı jerge taslanadı. 22 komanda, 73 igrok bizde. Popa. Да, Yarkı ol jerde minusqa ushırap alıptı. Isko bul jerde shotnik qaldı. Endi. Aha, Aura bar. Qız bala igrok emes. Mersi, Saskafa. Bul jerde onda jigitler jaqın jer. Да, jaqın. Почти. 13 klan igrokları. Degen menen, RKdan jáne bir komandası bolıw kerek, adaspasaq. Да, RK bar bizde. Главный igroklardıń biri. Aynazar, Hirosima, Ziko, Safari. Ha. Так. Da, jigitler, barlıq komanda bar bizde. Tak. Da, RK komandası igrokları házirde Safari, Aynazar, Xirosima, Zikoda birinshi oyınımızda, jigitler, top 1 birinshi oyınımızda birinshilikti alıp, jigitler baslap berdi. Hamid. Jigitler, ya. Da, nege, brat, exam fightın ápermeyseń, házir bir skat jawıp jiberdi ǵoy. Jigitler, basqa zatlar menen ban bolıp qaldıq. Áytewir, qoldan kelgenshe jigitler fightlardı áperedi, biz komanda ayırıw degen zat joq. Isiya bul jerde. Komanda ayırmaq joq, jigitler, hesh qanday basqa oylarǵa barmań. Qoldan kelgenshe jigitler áperemiz. Ta, eki, úsh, tórt, ta, bul jaqta hám bir talay fightlar qılıp júrdi da, bere almay qaldıq, házirli bolsın. Neshe kill mınaw? 10 kill, ya, уже, jigitler, 15 komanda 51 igrok qaldı. 17 igroklarına qarsı. Koko, Joxa, Polat, KHZ Gold, Egl Hanza, Quick, Hamid. Sunset. Hanza. Да, уже bir jaqta fight, jigitler. Момент, море. Hamid много уже. Sonday jaǵdayda. Qoldan kelgenshe, jigitler, áperemiz, áperemiz. Tak. Abdibakir. Abdibakir, da? Xer. Endi MG, VCF, NKS. Aha. Yaq, brat, kewlińe tiymesin de, biraq postoyanno sondaysań ǵo. Fight ápermeyseń ǵo, ras. Sen óziń Exit oynaysań ba? Óytip birewdiń atınan sóyleme. Kimseń sen ózi? Hesh kim atın, jigitler, men qoldan kelgenshe, sebebi bir ózim, qoldan kelgenshe áperip, jigitler. Mına kartadan bılay bayqaymız. Fightlardı kóremiz, bul jaqta fight degen jer. Bunda уже minus. Bunda qalay-qalay jaylasqan, jigitler, qanday jerde bayqaymız, hámmesin baqlap baramız. Sheyxten eki kill. Tak. Shamshitten, da, aha. Oynayman, fanata, sonda da kúnde kórip otıraman. Otırdım da. TikToktayım. Qoldan kelgenshe áperip atırmız, jigitler. Bir komandalar bar, именно barıp turıp fightqa kirisedi de qoyadı. Или bálkim Exit fightına úyrenip almay atqan shıǵarman. Exit tolıq bir gezleri kire almay atqan joq. Uzak. O, mańlayım. Kesquik. Что за? Qalay jaǵday bu? Úsh komanda bul jerde, jigitler. Da, MG Slinger. 13 komanda, 37 igrok bizde. Davay, fight kóreyik. Frezi. Kondosa qashan járdemge kelyatırıptı. Frezide úsh kill házirde, jigitler. Kewlińe tiygen bolsa, men hesh zat kewlime almayman, arqayın bola ber. Yoq. Hesh zat oylamayman. Da, aytıp turıń sonday zatlardı. Mınanday komanda bizler alıp bermeysiz dep. Da, ayta beriń arqayın, jigitler. Bul sizlerdiń praktikańız, bársheńizdiki. Tak, Slasher. Slasher, nok. Evinxo. Bul jaqta fightta. Házir bul jigitler bul jerde qızıp otırıptı. Aqırǵı igrok al ne istey aladı? Frezi. Bunday вообще далеко basqa jaqta júrdi. Sonıń ushın basqa jaqta pribarakat etemiz. Sigma. Да. 11 kill, самое, чё за jigitler? Самое 11 kill. 12 komanda, 30 igrok. Da, killlar sanı, jigitler. 17 kill házirde bul komandamızda. Al. Mına, chustırlar, tómende ekensizler ǵoy. Men sizlerdi taba almay júrmen ǵoy. Relax. Bir ózi, Livinxo. Bir ózi, úsh kill, Egze. Házirde minusqa ushırap otırıptı da, почти. Bir ózi qaptı. Boldı, boldı. Relax. Qolda korrekt. Zona bolsa kishkene, jigitler. 12 komanda, 30 igrok. Yarka komandası jáne bir márte top oynay alıwǵa jaqın, jigitler. Tak. Ol jerde fight bizde jáne. Bekzat, ya, чё за, брат, men kimmen deseń, sol. Bekzat sen. 13 kill, чё за, ещё нок. Salam aleykum, assalam. Jigitler, barshege assalawma aleykum. Endi kelip atqan, endi kelip atqanlar da barshılıq bizde. Davay, qollap otıramız, jigitler. Tak, jigitler, endi kelip atqanlarǵa sizlerge Telegram kanal и gruppa taslap qoyayın. Ещё, jigitler, kúndelikli ózińizge tiyisli 100 skidkalardı bilip otırıńlar. Da, вообще arzan. Sizge iltimas bar. Qoldan kelgenshe, 10 komanda, 24 игрок bizde. Abdumurat, Húrmet, бля, Ritba, klan-klanı menen turǵızsa, bólek-bólek kóp turıp ketip atırsız da, bilmeymen, jigitler. Solotlar, klanı menen turıń, iltimas qılaman. Da, jigitler. Onı men de iltimas qılaman degenmen, o zattıń qolınan kelgenshe, sonıń ushın, jigitler. Давай, YouTube'tan alasızlar onda ID paroldi. Razısızlar ma? Bizde, jigitler, bul самый 14 kill. Komanda sanı 20, 22 kill. Da, killlar, jigitler. Kóp, degenmen, jigitler. Tuwaq, qaysı komandaǵa tiyisli boladı? Sır, ele kúshin asırap qoyǵanlar bar, jigitler. Давай, jigitler, aktiv bolıńlar. Так. Kóremiz, yaqshı, ID parol, jigitler. YouTube kanalǵa taslayman, и Telegramǵa sál keshigip, ele hám keshigip taslayman, jigitler. Sonıń ushın shaqqan bolıw kerek, YouTube'tan alıw kerek. И tez-tez jayǵasıp alıw kerek, kardinal. Da, asıqpay júre beretin shıǵarsızlar, jigitler. Sonıń ushın shaqqan bolasızlar ǵoy. Aura, 13 klan игрока. Qız bala игрок emes. Endi ne isteyin, jigitler? Ne isleteyin, ne isleteyin aqır? Bilmeymen ǵoy, jigitler. Qoldan kelgenshe háreket etiw kerek ǵoy. Da, jigitler, Erangel kartası, slotlar menen turıw kerek. Birdey bolsın, jigitler de. Yaq, jigitler, hesh kim kek qılmayman, qıla almayman onı. Sebebi hár kimniń, hámmeniń plagı, jigitler. Так. Kegińizdi birdey qılıń. Ey, давай menen talap etiń odan keyin. Sizlerdi. Kegińizdi birdey qılıń, jigitler. Jaylasıń, и maǵan сразу aytıp úlgeriń. Basqa игрок tayın bolmasa, и o adamdı shıǵara almayman. Ol da sizdey adam, jigitler. Sol ushın da nege avatarka qoyıppız? Aha. Kim, kim? TikTok Time, Egze kirip atırıptı ǵoy, sen odan narazı bolmay-aq qoy. Mine ǵoy, Egze barlıǵı birdey. Egze, TikTok Time, sen qosılıp kete beredi ekenseń, ya? Ой, чё за... Левинхо bir ózi eplep atırıptı. Чё за? Bekzat? Minus. Da, sál qaldı. Levinxonıń bir squad jawıp jiberiwine. Úsh nok berip ketti. Mine, VCF. Esport. Так, toǵız kill. Furxan. Jazıp atır ǵoy. He. Boldı, boldı, jazıp atırǵan bolsańızlar, jigitler hám qızlar, qız bala er bolamızda, jigitler, 10% qız bala bizde. Sol ushın, jigitler, tártip saqlaymız. Da, texnishiy mamasınıń telefonına kirip atqanlarım bar. Da, endi, brat, chatıńdı qızdırıp otırayın dep atırmız da. Jaqsı zat penen qızdırıp otır. Yarka, da. Zonadan qaytıp oynaw kerek eken, biledi, Yarka Bolbes komandası. VCF ta. Jáne Jasik penen Furkan qaldı zonamızda. Awır bizde. Qız bala yurtımız, adaspasam, bir ózi, eki onay, Mercedes sostavı. Bul komanda kire almay qaldı degenmen, aldınǵı oyında именно usı sostav oynadı ǵoy, jigitler. Hirosima. Bes komanda, 14 игрок bizde. A, Jasik. Чё, Jasik, nok házirde. Aynazar, ey, топовый igroklarınan biri. Aynazar, Yarka Bolbes klan igroklarınan. Nok házirde, Furkan. Bul da kúsheygen házirde. Bar igroklarımızdıń biri Hirosima. Minus. Bul Hirosima edi, jigitler, Yarka komandasınıń kapitanı. Da, Ziko Aynazardı turǵızıwda. Yarka Safari házirde minus, Hirosimada úsh kill komanda esabında. Tak, top tórtte házirde Yarka. Jáne. Jaqın, jigitler, sonı YouTube'ta jazamız, mınanday adam kek boldı dep. Aha, boldı, jazıń, jigitler. Sonday qılıń. Tórt komanda, 12 igrok bizde. Aura, aura. Aura bir ózi, qız bala igrokımız, jigitler, kórip otırсыздар, qanday reakciya, qanday движение. Da, artında bir full squad bar. Grazi, Rain joq. Bekzat, Muzaffek. Mazafek. Men adamlar shıǵar desem. 12201. Ózi Mazafek qıla ma, jigitler? Atlarıńızdı qoyıp jazbańlar. Ne mánis ol? Aura. Jaqsı oyın kútip alamız. Bir ózi qız bala igrokımız, jigitler. Zonaǵa qaray háreketleniw kerek. Aura. Ha, bir nok berdi aldı. Minus. Bekzat paydalanıp aldı. Úsh komanda bizde: Yarka, VCF. Da, bul komandamız bar házirde. Top háreket. Tolik PUBG. Assalawma áleykum, lobbiǵa qalay qosılamız? ID parol qaydan alamız? Jigitler, wa áleykum assalam, meni de kórip turǵan jigit. Assalawma áleykum, ID parol. Imonni usı jerden alasızlar. И odan keyin mına jańalıqlar, qızıqlardan qap qoymaq ushın, jigitler. Qoyıń, именно biziń Telegram kanal, и Telegram gruppamızǵa aǵza bolıp qoyıń. И men sizge taslap atırman. Telegram, házir de YouTube'da botım taslap beredi sizlerge. Buyrıq berdim. Так, ну давай. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Zamir PUBG menen edi. Tutam. Jigitler, barsızlar ma? Qollap otırayıq. Qollap otırmaymız, biraq qalaysız? Arman, shúkir, jaqsı. Barsızlar ma, jigitler? Hirosima. Bo, keyin Ereke, Shayx, Hirosima, balıq quwırdaq bolıwǵa jaqın. Da, davay top kóreyik. Da. Hirosima házirde. Nok. Al, basqa. Aynazar, и minus. Jigitler, VCF. RK komandasınıń toptı ala aldı. Toptı alıp qoya aldı. Házirde top 1. Raxmet, jumıslarǵa raxmet, jigitler. Hámmesine aza bolıp qoyıppan. Boldı, именно jigitler, usı jerde. Keyingi karta qanday baradı? Da, keyingi karta, jigitler. Erangel kartası. Tayınbız ba? Mına jerde, jigitler, RK aldımızda top oynaǵan komanda házirde top 2-de, al birinshi ornımızda VCF Esport, Sheyx, Ereke, Bo, King, 6, 12 kill. Sheyxten tórtew, Erekeden ekew, Bodan úshew, Kingten úshew. Da, 12 kill. Da, ekinshi ornımızda bolsa RK Olbes klan igrokları úsh kill menen top 2-de. Ziko, Hirosim, Aynazar, Safari, RK Olbes klan igrokları. Al top 3-te jigitlerimiz úsh kill. Bekzat, Renguk, tak, 777. Tak, úsh kill jigitlerimiz. Birinshi klan igrokları, qız bala igrogımız da bar, Aura, Mersi, Saskafa, 2.0, kill. 13, ne kill joq. Al besinshi orında VCF Esports, tak, bes kill. Jasik, Ali, Furkan, Nokos, altınshı orında bir kill. Jetinshi orında jigitler Egze, Livinfo tórt kill. Degen menen jáne killlar sanın segiz qılıp jiberiwge jaqın qalıp edi. Bir igrok ǵana kúshi jetpey qaldı. Full squad jawǵa jaqın edi. Alfa, Vera, Felix. Egze tórt kill menen jetinshi orında. Segizinshi orında Ulıq Sames kórdik, jigitler. 14 kill menen segizinshi orındı alıp ketti. Az ǵana qáteshilik boldı. Júrisinde. Viva. Tak, altı kill. Tak, komanda esabında 22 kill. Bul komandamızda segizinshi orın edi. Toǵızınshı orında MG úsh kill. Frejiden. Bunda bolsa, al 10-orında Yankiyas, no killers dep. Tak, killers. Killsiz joqlamaymız eki komanda. Úsh kill. Al 11-orında KKZ úsh kill. 12-orında 13 klan igrokları úsh kill. 13-orında, tak, jeti kill. 14-orında bes, 10 kill ǵoy bul. Demo Panthers. Besinshi orında jigitlerimiz tak nol, 16-orında VJ, Nala, qız bala igrogımız jáne tórt kill. 17-orında, tak, nol. 18-orında 95 klan igrokları nol. 19-orında Viz, RK, NT, ENA igroklarınan dúzilgen komanda bir kill. 20-orında Multi Esports, 13 klan igrokları bir kill. 21-orında bir kill Popodan. Ol bolsa 22-orında jigitler RK klan igrokları jáne komandası úsh kill menen. Házirde top 2 RK, jáne bir komandası. Davay, Qaraqalpaqstan top 1-de. Kórdik, jaqsı oyın boldı, jaqsı oyın boldı. Jigitler, áwmet jumıslarǵa, brat, raxmet. Hámmesi aza bolıp, aǵa, raxmet. Qorqaq sıylaǵanda, qorqaq sıylaǵanda, sámir sıylaǵanda, sámir sıylaǵanda, jigitler. Al, 23-orında jigitlerimiz. No, Tigers, tak, 24-orında. Nobak, Terror 701. Biz sage. Tak, 25-orında jigitlerimiz. Nol kill. Házirde VCF Esport. Házirde top 1. 12 kill menen. Молодец, jigitler. Mına, MVP kim eken, jigitler? Bul Sames eń kóp kill alǵan igrok, 14 kill. Bekzat eń jaqsı igrok, 12101 igrok. Golden Game. Qayerden shıǵıp atırıptı? Tak, jigitler, tayınbız ba keyingi oyınǵa? Úshinshi oyın bizde. Давай, jigitler, Qaraqalpaqshala. Go. Tak, bizde VIP. Tak, 13:37. K. Так, jigitler, tayınbız ba? Davay, 130 layk. И сразу kettik. Brat, lobby bar, mende, ashıp bereyin be? Yaq, jigitler, lobbyda problema joq. Sizler kútip turıń. Sizler qolay ma eken dep otırman ǵoy, jigitler. Davay, jigitler, alǵılay qaldı, jigitler. Kettik, kettik, kettik. Сразу ID parol taslap beremen, jigitler. Odan keyin. Alo, alo. Jigitler, уже baslawımız kerek. Уже baslawımız kerek. Tayınbız ba? Oy, sál ketip qaldı. Jigitler, davay tezletemiz, ID parol taslap qoyıppan. Da, MVP yusların, jigitler, berip atpan, sol háreket etip atpan, jigitler. Házir mikrofon jaǵın tuwrılap alayın, keyin kirem. Keyin kirem, kirem. Ya, bolsań, Arısbek, bir emespen ǵoy sen. Háreket etip atırmız ǵoy. Ya. Tak, jigitler. Bul shaqıra bermeń. Tuzın, tuzın. Da, jigitler, tezletemiz. Уже 60 игрок bizde. Go. Go, jigitler, qaraqalpaq sılada. Da, barlıǵı qaraqalpaq, ózimizdiń aǵalarımız, inilerimiz, jigitler, barlıǵı. Qalay qollanbasqa? Crazy Rengoku. Da, qabıllayın, jigitler. Da, birinshi bolıp turǵan ekenseń. Ma. Da, endi meniń druzyamda barsıń. Region, что-то maǵan qolaysız kórinip atır. Sál birazdan keyin qabıllaymız. Tak, 13, rak. Ha, motherfucker, atıńdı durıslasań qabıllayman. Enix aktiv. Uzi sok aktiv. Evil Not Elon Duman qabıllayman. Jumaniyazov da aktiv. Kaptain. Именно QR bolǵanı ushın atmayman. Des, молодец. RK 12201. Aktiv. 1337. Да, вообще aktiv bizde. Sake. Mehmet Emre. Jovake, aha. Egze, Vera. Aha, qabıllandı. Da, jigitler, druzyaǵa barlıǵı qabıllandı. Taslap qoysańızlar boladı. Da, druzyaǵa da qabıllayman, jigitler. Taslay berińler. Ha, уже 98 игрок bizde. A, Jetkerbay, nege keyip ketip atırsań? Ey, men seni keyip ketip atırǵan joqpan. Mine, именно keyip ket degenim, именно mına jerde QR keyip bolsın dedim buǵan. Hesh kimde hesh zat keyip bolǵan joq, jigitler. Onday birewdiń atın aytpańlar. Bizde нормальный erkek, нормальный мужик komanda oynaydı da, jigitler. Sózine juwap bere alatuǵın, aktiv. Onıń ornına basqa igroklar kirsin. Endi kire almay atqan igroklarımız kirsin onıń ornına. Shu igroklardıń ornına. Давай, jigitler, дальше qollaymız da. Ayke, Akeks, Xanza, чё за? A, endigi onı keyip almaymız ǵoy. Mahmud Rahimov, ne sebep shaldıń? Shalǵım keldi. Ker. Qanday adamsań? Ápiwayı adamman. Tak, 23-slot, tórtinshi igrok. Basqa jaqqa shıǵarıp jiber. Jetinshi Sultanbay, onı basqa jaqqa shıǵarıp jibere almaymız. Boldı, basqa jerde keyip bolmaydı. Bizde bar jaqsı, jigitler. Kettik. Xer, bot. Da, ayta ber. Bot, awa, xer. Saǵan ózi xerdiń balaları juwap beredi saǵan. Bizde de erkek komanda oynaydı da. KR nege shaldıń? Vishen shalam KRdı. Xer bot, anaw, mınaw. Men ózime sóyleńshi, jigitler. Xer ne keregi bar? Anaw, mınaw. Buǵan ǵo, sizlerden sonday gápler shıǵadı ǵoy ózi, buǵan ǵo. Sonday aytıp atırman ǵoy, bizlerdiń prakımızda нормальный erkek komanda oynaydı. Ózlerine juwap bere alatuǵın bir достойный komanda oynaydı da bizlerden, a. Sonı túsinesizler me? Erkek bolsa nege shaldıń? Erkek bolǵanı ushın shaldım sizlerdi. Bizlerde достойный komanda oynaydı. И men aytıp atırman bul jerde, и Extraction Game, именно Qaraqalpaqstan kibersportın qollaw ushın aytıp atırman. Именно ózim aytıp atırman. И bul jerde xer не при чём. Ózime sóyle. Men bir ózim aytıp atırman ǵoy. KR shaldım dep aytıp atırman ǵoy. Давай ózime sóyle. Ózińizge juwap bere almaysızlar. Da, itibar bermeymiz, jigitler. Aha, kórsetemiz, jigitler, házirde. Maze fakema. Просто так men nege kayf etip atırman, jigitler? Просто так KR igroklar kót ashıp atırıptı, и soǵan men ház ettim. Давай, ıdısha, jigitler, prakka qaytamız. Лишний gáp sózge itibar bermeymiz. Bul jerde erkek komanda. И óziniń sózine juwap bere alatuǵın, вечно aktiv. Qaraqalpaqstan kibersport ushın, jigitler, barın beretin igroklarımız barlıǵı. Brok Crash, Shaka, Psix, Foxy, Hanza, так, Момент Мори, Sunset, так, Wars, Smoker. Azdı da, jigitler. Bilemiz, вечно Pochinkide. Fight, bul jaqta 13 igroklar da bar. Da, skateboardta kayf etip júr ǵoy, jigitler. Brat, maǵan model ber. Da, model. Jaga, sen oyınıńdı oynay ber. Oyın. Mazepka házir kóremiz, jigitler, Qaraqalpaqstan. Da, jigitler, Qaraqalpaqstan. Házir kóremiz. Mazepka, biraq nege Mazepka, jigitler? Nege Mazepka? Ya, biziń rodnoyıń bolsa, jigitler, normalnıy at qoyıń da. Ha? Bolmaydı ǵoy. Házir, jigitler, qızıq jaǵday. Shotnik, házir nok. Ha. Nova. Чё за Nova? Ha, 24 komanda. 90 igrok bizde. VCF igroklarınan top-1 kórdik. Házir kórsetemiz, jigitler. Tak. Akela. Faytta, bir qansha faytlardan sál úlgere almay qaldıq. KK igrokları Strah, Major, Flag, Donater. Bizde KK, bul jaqta qaysı komanda bizde? Relax, qarapayım parikmaxer, Ixtiyat, Toxic, Karakalpak. Bunda bul jerde Toxicten jaqsı kórinse kerek, KK igrokları menen fayt qılıwı múmkin jaqın arada. MG de bar bul jerde. Tak. Region. Bárin kórsetemiz, jigitler, házirde. Чё за кулак? 95. Okey, Shaxinbek, AKA. Da, bizde уже fight aytqanımızday. Nala Jaganı kulak qılıwda. Ё-моё, jigitler. Yarka. Onda bir komandası usı jerde, Insane, YMT, Aura. Da, qızlarımız da bar. Da, Sunset, Memento Mori bar, Smoker. Qayaqta fight qılıp atır, bizge qarańǵı. Egza, RK. Da, Egza menen RK, jigitler, jáne bir márte. Bat, oǵan ne kulak berip atır, qız bala ǵoy, Jaga. Sen de ber endi, kiredi. Itibar berme. Tak. Xomshik. Safari. Aynazar. Hirosima. Ziko. Yarka full, Egze, Alfa, Xomshik. Чё за, ya, Egze, házirde 0-0 me? Da, Levin Xome házirde Vero minus. MG. MDKK, jigitler. Fightqa jaqın. Fight kórsetiwge. Íqtıyar bul jerde qarapayım háreket. Al, KK Strach. Insane, RK qolda, qolda. Bul joqarıda. Jorji pulda, jigitler. RK, чё за? Minus bolıwǵa jaqın. Degen májilistler kúshli ǵoy bul. Rinat. Esko. Qollawla. Da biz, jigitler. Qarsılas komandası. Qollawda oyın kóriwimizge boladı. Bir ózi. Minus. RK átteń. Ayın sayın menen jigitler. Aura. Jastan dep qıla aldı. Mersi de bar eken bul jerde. Shoqa endi jetip ketiwde. 13 klan Eruklan menen birge. Bro Crash VG menen birge, jigitler. Bizde Projecta fight. 20 komanda, 55 игрок. Bro, klan igrokları. Nok, ex, tiyedi bul, qarapayım bar eken. Bro Crash. Foxy. VG Ronin. Hám de Phantom. Tak. Bizde Stranger. Hám de Nala. Jigitler, Naladan eki kill. Qız bala igrogımızdı kórip tursızlar ǵoy. Bila bir. Bir degende qalay? Házirde jigitler. World Class igrokları. Házirde oyında. Чё за 13 klan igroklarına qarsı? Kongrat eSport, Kongrat klan igrokları birge. Laqtıra, laqtırıp atır ǵoy bul jerde. 38 komanda, toǵız igrok. Да, Shoxa nok házirde. Shoxa myasnıyda, jigitler, bolmaydı. Kúshli komanda jıynalǵan gezde ol bólek-bólek barǵan bolmaydı ǵoy ol. Shoxa házir nok, Aurada nok, Myasnıy уже oyında. Usı jerde. Tosıqxan, Insane bar bul jerde. Team of Hunter Sirokana qarsı. Oo, kimler menen toqnasqan bul komanda? Sunset. Insane de bot emes, podarka emes. Nok. Al, izinde bar smoker. Endi minus. Yarka, Miramar, qayerge túsesiz? Ne boldı, Yagiza? Brat, erteńge prak bola ma? Prak bizde kúnde, jigitler, ulıwma toqtamaydı. Toqtaw imkanı joq, jigitler. Imkansız ol toqtap qalıw. 17 Beka, taǵı bar ma, brat? Da, boladı, jigitler. Taǵı boladı. Da, jigitler, Miramar kartası, usı karta tawsılǵannan keyin. Nege bolmasqa eken? Ya, Shoxa, Narkotik, ya Miroka. Hám de Insane. Da, turǵızıp alıptı ǵoy, ya. Al, bir qansha komanda bar aldında. The Leader, The Prince. Taza komanda bar bizde. YouTube Popa. Shoxan bir ózi. Insane nok. Da. Prince. Da, kórdi, endi kórdi. Degen menen artqı jaǵında bir уже jaqsı ornalasıp alǵan edi. Kulak, da. Ne kulak ol, ne kulak, bir kulak ushın ba? Sizler sıylaydı da olar, jigitler. Sıylaǵannan keyin kulak ǵoy. Da, jigitler, bilesizler, top 1 MVP ushın 68 sum beriledi. Aktiv bolıp otıramız, qollap otıramız jigitlerimizdi. Narkotik, Teamiroka, Borzi. Ne, anda internet mende emes, sizlerde qatıp otırıptı. O, именно, jigitler. Bir klannan bir ózim oynap, erteń arqayın kiremen dep oylamay qoyıń. Kaos komanda. Qapılǵanda bir-eki ret full kirgen bolıw kerek. Mala, Stranger, Ronnie, Phantom. Чё за нала? Ne istep atırsıń? DJ ruwxlar menen birge. Stranger, Ronin, Phantom. Tak, davay, jigitler, házirde qollap otırǵan júreklerimizdi. Kishkene ǵana zona qaldı. Al, bul jaqta Abdı, Bakir, Xer. Boldı, Joxa. Qarekeń senator degen bola ma? Ay, senatordan ózlestirip alıp jibersem ma, jigitler? Bolmaydı ǵoy. Abdubakir bir ózi. Ay, ketip qaldı. Bunda óytip oylanıp otırıw qáte. Mına komandaslar ushın birge, davay, faytqa kirisemiz dedi ǵoy. Aza bul jerde Nok, Ashirovich komandalası. Ne istep bere aladı? VJ ruwxlarına qarsı. Házir, jigitler, Ózbekstan internette. Aha, Ashirovich. Minus. A, chё, sizler? Mına oyınnıń ortasınan kirip kiyatır ǵoy. IP legenda. Qosı komanda 24 yúrek bizde. A, RK чисто. Короче, TikTok time. Mazalay bermeshi. Brat, azǵana qalıp edi. Nala, óltire almay qaldıń ba? Na. Nala, sizlerge podarok emes pe? Ózin qorǵay aladı. Qız bala kerek bolsa da. Jasur Ashirov. ZZ lider. World Clans bar bizde, Shaxanbek komandasılar menen birge, MG de bar, KHZ. Al bul jaqta Santosh. Antiroklar da bar. Qońırat Clans. Yarka, jáne Full. Safari, Ziko, Hiroshima. Aynazar. Сразу Davidke oynamań, jigitler, da. Segiz komanda, 22 игрок. Da, qızıqlı bolsın, ya. Bizde Hiroshima. Bir igrokqa qarsı aytıp, birewine ilmese, birewine ileyin dep turıptı. Da, Aynazar uslap qaldı. Degen menen killlar sanı. Ziko, Aynazar, Hiroshima. Tak, bes kill. Aynazar, tak, Safari bar. Tak, fight. Qayerde bar? World Clans igroka. Sake, Makiya, esportta. Terror, Ziko. Vibe. Stranger da izinen quwıp atıp júr ǵoy. Tak. Ólip qaldıq, ничего, aldı. Onda 12 killimiz bar, házir kórsem, jigitler bar bolıwı kerek. Five kill. Чё за, óziń mashinańdı óltirdiń ǵoy. Aynazar bul. Tak, tak. Tak. Tak, kúshli komanda qaldı, jigitler. Yarka, Ziko. Bar. Santosh. Safari nok. Ziko. IP legenda. Aha. Ziko bir ózi qaldı. Átteń, jigitler, bul jerde Yarka oyın toqtatıp qaldı. Bes komanda, 13. Shaxanbek. Qońırat Clans igrokları, Santosh. Santosh, jigitler, bul jerde bir-birine ústeme shıǵıp atır ǵoy igroklar. Esport hám de Qońırat Clans igrokları minus. Al tórt komanda qaldı. KXZ, Qońırat Esport. Da, KXZdan eki bolmasın, jigitler. KKM. Házir aydınlıq kiritemiz. KK, ekinshi jigitler KK. И odan keyin Shaxanbek 95 klan igrokları menen birge. Biraq bir ózi qalıptı Shaxanbek, jigitler. Salam, salam. Давай, jigitler, qollap otıramız. Подписаться basıp otıramız. KXZ zonada qaldı. Nok. Bir ózi bolsa MVP otırıptı jaqında. Nok! Noklar izbe-iz, jigitler, toqtawsız Shaxanbek tárepinen. Úsh komanda bizde, Shaxanbek. Mında minus, endi Qońırat Clans igroklarına qarsı birge úsh Shaxanbekten. Jaqınbek. Nok. Tak, jigitler, Qońırat klan serverlarınan top 1. 9, 11 kill. Tak, 9, 11 kill. Saki, Maki, Ziko, Terror. Menimshe, Saki aldı MVP-nı. 68. Tak, Maki, Ziko, Terror. Jaqsı oyın kórsetti. Sakiden jeti kill. Tak, ekinshi orında bolsa 95 klan igrokları. Shaqınbek bolsa usı jerge alıp kele aldı komandasların. Tak. Keyden bes kill, Shaqınbekten úsh kill, Paskesh nol, Ayki nol. Jigitler, komanda esabında segiz kill. Al úshinshi orında KK igrokları. Donator, Strach, Major, Flag. Al toǵız kill. Tórtinshi orında KXZ, úsh kill. Gold, Joqa, Senator, Anonim. Besinshi orında jigitlerimiz YYP and GR igrokları. Segiz kill. Killer zor jigitler, молодец. RK komandası házirde altınshı orında toqtatıwǵa májbúr bolıptı. Altı kill menen. Aynazar, Hirosima, Ziko, Safari. 15 kill. Al jetinshi orında nol. Segizinshi orında jigitlerimiz ZZ klan igrokları bes kill. Toǵızınshı orında VG versus Gaming igrokları. Strangerden jeti kill. Fantomnan úshew. Naladan úshew. Tak, komanda esabında 13 kill. 10-orında jigitlerimiz, tak, altı kill. Yazo menen Ashiro úsh dane double killer. Al 11-orında bir kill Sultannan. Tak, 12-orında 95 klan igrokları eki kill. Al 13-orında VCF eSport, Jasik, Ali, Furkan, ne júrdi? 13-te nol kill. Al 14-orında nol, 15-orında jigitlerimiz 13 klan igrokları. Tak. Toǵız kill esabı menen. Insane'den bolsa altı kill. Momento Marek, Eagle, Temov, Hunters bular. Tak, úsh kill. 17-orında 13 klan igrokları, bes kill, 18-orında Exe, nol. 9-orında Bro igrokları, eki kill. Tak, 20-orında Qarapayım Qarekeń, bir kill. Extidan bul. Tak, jigitler, qollap otıramız. RK, Wolves klan igrokları 21-orında. Nol. Jáne bir klanı, jáne bir sostavı bul. Tak, 22-orında nol, 23-orında 95 klan igrokları, eki kill. 24-orında VCF. Da, 24-orında qalıp ketipti, eki kill menen. 25-orında bolsa nol. Házirde Qońırat klan hám de Qońırat eSport klan igroklarınan bir dúzilgen komanda. Bul jerde 11 kill menen top 1. Da, taǵı boladı, jigitler. Miramar kartası boladı. Stranger eń kóp kill alǵan igrok, jeti kill. KK igrok eń jaqsı igrok, Strach. Al Sake bolsa eń aqırǵı killdi alıp, top 1-di alıp bere aldı komandası ushın. Tak, jigitler, tayınbız ba keyingi oyınǵa? Keyingi karta, Miramar kartası. Allo. No. No. Jigitler, tak, 155 layk dep, degen menen, jigitler. Davay, baslayıq, jigitler. Baslay ma ili joq? Baslaymız, jigitler. Go. Kútip qoyǵan bolsam, úzir, jigitler, degen menen, davay, qollap otırayıq. 155 layk bolıw kerek ǵoy, jigitler. Kettik. Ále, ále. Alo, alo. Tak, jigitler, davay. ID parol taslap beremen házir. Tayın otıramız, ya? Da, assalawma áleykum. Layk go, da, wa áleykum assalam. Jigitler, endi kelip atırǵan barshege assalawma áleykum. Go, jigitler. Ya, mende druzya tolı eken ǵoy, ya? Házir tazayıq, jigitler. Davay, хотя 150 qılıp jibereyik, jigitler, uyıqladıq ǵoy. Búgin basqasha oyın bolıp atırıptı. Janıp atqan oyın bolıp atırıptı, jigitler. 648 71 53. Kettik. Mında baslayıq. Qızdan druzya alıp qoy. Házir alamız, jigitler. Qońırat Clans, Qońırat eSports. Da, jigitler. Jaqsı oynap otırıptı. Rak. Ózi 46. Altı игрок. Aw, Uluǵbek degen kóp ǵoy, jigitler. Именно nege ol Uluǵbek? Yarka bar bizde. Qızarmas, Viji, NT. Tak, Eagle, Egze, VCF. Tak, jigitler, kettik. Top 1 MVP, 68. Búgin budka. Quda qálese. Boladı. Aw, baslay bershi. Qatıradı-aw. Awa da. Mında waqıt ketip baratır, jigitler. Waqıt, waqıt, waqıt. Go, baslaw kerek. Да, серьёзно. A, men basladı dep otırman ǵoy, mıyaqta. Tak. Tak. Prakka qayttıq. Tak, dawısta azǵana bag bolıp qaldı. Qáteshilikler boldı. Bizde 18 komanda, 63 игрок. Bizde barlıǵı jaqsı. Tak, уже zona berilgen. Ya, Sigma. Fight. Fightqa kiristidi. Sultan menen birge. Aha. Sigmada bir zat bar ǵoy. Bir ózi. Komandalaslar qarap turıptı. Abdubakir. Да, минус уже. Aha, onınshı klan igrokları bar. Mersi. Tak, bul jaqta. Memento Mori. Bar Smoker, Sunset, Hanzo, Temo, Panthers klan igrokları, jigitler. Bul jerde Sunset. Kosoydan nok bolıwda. Oyınshı 37 igroklar da bar. Olar kim bolsa degen men bul jerde bir ózi. VG versus Gaming Phantom Running. Да, minus. Nok. Ronin tárepinen bar Smoker. Tak, minus. VG versus Gaming Phantom bul. Ronin bul jaqta. Baqlawda. Hanzo. Járdem bere me komandalasına? 15 komanda, 52 igrok. ECF. NKK, 13 klan igrokları. Shirosh, TK, Yaza, Sigma, Rayxan, dep. Tak, tak, Murat Klans, Murat Esport, aqırǵı oyınımızda top 1. ERK klan igrokları. Safari nok bul jerde. Aynazar, Safari, Hirosima, Rinat. Al bular bolsa, jigitler, ERK komandası edi. Házirde tanıstırǵanımız. Nok, Hirosima, KKZ igroklarınan. Da, Safari turǵızıp alǵan, da, Safari turǵızıp alǵan. Aynazar. Da, Hirosima уже. Da, eki igrok qaldı, Aynazar, Safari. Aynazar. Tak, 13 oǵıra qaldı. Solo kirse de bola ma? Da, kire beresiz, jigitler. Solo turıw imkansız, jigitler. Tez-tez tolıp qaladı bizde. Aura, oyınshı klan igrokları. Mersi, Shoxa. Bul jaqta Ashirovich, da, full komanda tur ele bizde. Jáne. Tak, Sigma, Ashirovich, Ezo, Raiden. Tak, eki komanda full toplasıwı múmkin. Eki, King, Bo, Sheyx, Ereke, King, Bo, da, VCF, jigitler. Bul jerde. Budka bola ma? Quday qálese, jigitler. VCF. Safari bul jaqta. Yark igrokları 2-ge 4 KKZ igroklarına qarsı. Safari hám de Aynazar. Jaǵdayda Aynazar nok edi. Degen menen turǵızıp alıptı. Aynazar. Minus. Al bul jerde Gold. Minus. Okey. Yarka, jáne bir komanda. Isoka, Abay, qoldawlar, Isko. Usıdan keyin qanday karta, jigitler? Usıdan keyin kóremiz, házir tawsıla bersin. Qollap otsańızlar boladı, jigitler. Qollaw, qollaw. Aqırǵı oyınlarǵa qaray joq boldı. Insane. Eki, King, Bosh, VCF Esports jigitler bar. Al, 17 klan igroklarına qarsı fight. Koko. Mına Ereke edi bul. Nok qıla aldı. Mına уже jaqsı jaylasıp alǵan. VCF, al bul jaqta jigitler. Fighttıń kókesi. Mersi. 4 kill házirde. Da, bir bul jerge, jigitler. Bir granata hám de bir molat jeterli boldı. Aura degen qız igrokımız. Qız bala igrokımız hesh qalısıp atqan joq. Tak, 7, 9 kill. Da, jigitler, ańsat emes top alıw pragımızda. Sebebi bul jerde qaraqalpaq igrokları. Ańsatlıqsha joq top alıw. Da, Egza, Vero, Komshik, Rovnika, Levinxo. Uyıqlap qalmapsız ǵo, bro, brat? Yaq, aw, jigitler, uyıqlamaydı. Sizler prag oynap atırsızlar, sizler házir oynap atırsızlar, iyt, bizlerde uyqı qala ma? Tak. Insane. Knock. Babnik knock. Sonıń ushın sonsha qızlardı aldap ketpew kerek edi, Babnik. Aura. Sonsha kill jatır ǵoy, Aura. Qalay qarap turasań? Qalay zajim kóremiz, jigitler. Да, granata золотой, jigitler, техничный. Shoqaydı ol. Да, oyın bar, háreket etti. Degen menen, jigitler. Egzi igroklarda. Kúshli igroklar. Tek bu yerden kill házirde úshew. PCF, jigitler, házirde minus. Da, endi egzi igroklar da aralasıp ketti fightqa. 13 klan igrokları qarsı egzi. Da, 95, Qońırat eSport, jáne Sake, Make, Ziko, Manyak. Tak, Manyakta úsh kill. 95 klan igrokları da bar. Regionlar, Paskevich. Da, zona kishkene, jigitler, soǵan qaramay fight bizde. Da, jigitler, kórip atırsızlar ǵoy. Aldınǵı oyınımızda MVP alǵan igrogımızdıń ózi qansha, top alǵan komandamızdıń ózi qansha qıynalıp atır, jigitler. Region. Degenmen, menimshe, zonaǵa kiriwdi qayırıp atqan joq igroklarımız. Manyak penen Ziko qaldı. Ziko. Bizde altı komanda, 18 igrok házirde. Paskevich, no. Túsindi Ziko qarsılasında bolǵan, zonada qalǵanı. Degen menen endi ózin qayǵırıw kerek. Уже baggi menen zonaǵa kiriwge háreket Zikodan. Nok. Da. Уже bes komanda bizde. Babnik. Da, egzeroklar menen birge. Endi boyshıqlarına qarsı házirde toqnas kelip otırıptı. Nok Insane tárepinen. Mersi, Livixon nok qaldı. Vero qaldı tek. Minus. Insane edi ol, jigitler. Tórt komanda. 13 klan igrokları. Tak. Bul jaqta RS, TK, da, RS bizde. Ol jaqta bolsa solda Shaximbek ulı, IK. Tak, sonday ar jaqtan qurılǵan komanda. I bul jaqta bolsa Manyaktıń bir ózi qaldı. Tórt komanda, 11 igrok. Да, уже tayın. Áke, minus. Jáne komandalar sanı azayıwda, jigitler. Yazo, Insane de toqtata aldı. Bunda altı komanda igrokları. Lekin zonaǵa kiriw kerek, Yazo. Onı túsinip jetti, kesh bolsa. Bul jaqta Solo Pantera bir ózi. Úsh komanda. Kim top 1 alıwǵa jaqın? 13. Solo Pantera. RS bizde. Insane уже. Mercedes segiz kill, Insane altaw, Auradan úshew. Shoqadan bolsa eki, jigitler, eki komanda esabında. 19 kill. Jaman emes. Pantera bir ózi. Al bul jaqta bolsa RS 5, 13. Da, eki komanda qaldı. Solo. Igrogımız minus. Insane. 3-ke 4 jaǵday, jigitler. Eń kúshli toqnasıwlarımızdıń biri. 13 vs RS. Jigitler, davay. Qaysı komandanıń qollawshıları bar bizde? Да, уже joq. Yazonok. Faytlarda eń aktiv igroklarımızdıń biri. Házirde Aura ózin kórsetiwge boladı. Bir ózi qaldı. Da, jaqında bar igrok. Mında teń nok. Full skvodqa qarsı jáne búginde Aura eki nok. Minus teń. jigitler. Bul jerde. Ya, sklonirovkadan kórdik. Rayden, Ashirovich, Sigma, Ayazdan. Jigitler, sonıń menen tawsıldı. Nárse, eki kill qılıp kerek, segiz kill. Bárshege raxmet, jigitler. Da, RS, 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 da, bizge xabarlasıń, RS, ma. Házir UCleri, именно búgingi topalǵan komandalardıń UCleri salınadı, jigitler. Ma, RS, xabarlasıń. Bizge RS xabarlasıp jiberiń, jigitler.